ua nei aisa o pese tulai atu ona le malamalama lea po le ale te olumanga ia e leisi feʻau o le ofisa pe ekitoefisili mai sitaimi Fatasi o tatou ao o tatou rima e patipati mai o le ofopese le fioanga o samone mai le motu se la fai ua au mai e fai fo'isua na sao ia o alo tatou tauila i le netausana o le loafe ma le tolu i o le latou ia e solosolo samasama pe e lei samasama lea ua ilunga nei o le malai o le latou fa'asolo o le ulapua Samoa paepae ia o alo tou silasila mai tai la alo loa sangone mo le latou fa'afiafiaga ae usi le silasila ma le maimoa Talofa Samoa. A warm welcome to all the tourists who choose to come to Samoa this year. Greetings from Sangone. Welcome and talofa lava. Beautiful Samoa, island of natural beauty. Pati mai le tunu walo sanone la fafifianga lo tato se
Tua
Whatasi o tō au, whawhitai sangone, umani e le whawhitonga, mai se le whalongolongo na tunu, ma lo whai o le whaiwa.